kubefundisi bonke akubefundisi kahle. Inkosi sisekelele. Ndibulisa kuwo wonke umuntu, ndiyathemba ndibabiza bonke abantu, wonke umuntu nami ndibulisile. Inkosi sisekelele. NdingowakwaWili, ndingowangapha ezithenjini eXhosa. Ndasindiswa ngokwamkela uYesu ngenye imini, ndabe ndisindisiwe. Inkosi sisekelele. Andikho sure kakhulu uba ndizayityhila iBhayibhile, but ndizayicaphula. Amen. Ezintsukwini ezinintsi ezidlulileyo ndihlalwa okanye ndikhumbula into eyenzeka kwiminyaka eminintsanyana wethabalekayo wayengekabikho ubukanye eyenzekayo. Inkosi sisekelele. Andiyazi ke kuyenzeka nje. Ndikhumbula ukudlemseka ethi liphupha lami noba ndandike ndalibalisa ndizaphinda ndilithethe lalifutshwe ndim. Inkosi sisekelele. Ndiyithande ke loo nto ngoba into eyenzekile futhi eyenzeka apha kum nam. Inkosi sisekelele. Now ndiyithanda kule nto ke ubana uThixo mane endinceda akandibuyisele emva. Laa ndithi akandikhumbuze noba into eyenzeke nini na andikhumbuze nje. Inkosi sisekelele. Iyandiyolisa loo nto. Angathi kumntu yokunzima akhunjule awudala ihistory. Ayo history newe history ke obo history. Inkosi sisekelele. Andiyazi uba ebunyanisweni amazwi endingawasebenzisa ngaphezu kwalaa ndiwasebenzisayo ke xa ndithetha ukucacisa into, but into endikholelwa kuyo ukubana xa ndithe ndayicacisa ngangokuba bendiyicacisa ke ndiyicacise ngokuvakalayo. Inkosi sisekelele. But ndiyathanda mani uThixo angasivula amehlo sibone. Amen. Ndiyawabona lana amehlo sijonge ngawo. Kodwa uThixo ngaseke asivule amehlo wengqondo. Amen. Ukhona uPawulos aphathandaza khona ethetha ngendawo enjalo. Ba uThixo nganivula amehlo wengqondo. Amen. Utsho Pawulos ke mna ndithangasi. Amen. Asivule nendlebe sive. Amen. Hayi ezindlebe isingathi zimamela unothanda. Amen. Ezandlebe ezipha enhliziyweni kuba laa nto ithi bazalwane bam ukuyive laa nto uthi ka umamela into uyive le nto uyivayo ithethwayo. Ekubene uyiva le nto ithethwayo kulo muntu uthethayo umameleyo wena umameleyo ube nalaa nto ithi pha enhliziyweni yakho yinyani ke le nto iyivayo. Amen. Amen. Uyabona ka kwenzeka loo nto kuxa usiva ngqo le nto ithethwayo futhi nale nto ithethwayo ifikelela kulaa ndawo ibimele uba ifikelele kuyo. Niyandiva kakuhle? Ithi ke le nto ndiyikhumbulayo ndizonibalisela yona. Kwakusekuseni le mini. Ekuseni ndivukile. Ndihlala noDlamini lo apha kule ndlu ndilele kuyo ndandihleli kuyo ke. Ndive ngelizwi lomntu ngongathi kuthetha umuntu. Kodwa njengoba ndisiva ngokwelizwi lomntu elizwa ngelifanisi namntu lelo muntu qha la lithi ke ulelo muntu kubana lithethiwe ndive ndava. It was like njengoba unisive sound ndave sound. Lithe lilizwi thambelani inyaniso. Amen.
njengoba lisho ekuseni mina kusekuseni futhi ndiqale ndingathi nje kwemizuzwana embalwa phambi koba ndilive ngaziva ndivukile qala mvuko mos uyabona ungakaphakani lithethe lizwi futhi ngokucacileyo ngongathi bendililindele kangoba ndide ndithi uqinisekisa uzama uverify yakhe ubuthe umayolo ubuthe bufike hayibo kanjani ndithi edlameni uhleli athi ndihleli ndithi kangoba uthethe in case kanti ndivento zozela ukuthi makunezimali athi I can't thethe andisekho zonke noba ndajona kodwa suppose ndatsho baye ndiqhobovela izwi lithetho kwelizwi lomuntu lithi thambelana inyaniso. Amen. Xa ndiyikhumbula ke ngoku lento ewe ndiyalazi bazalwane bami lalitsho ku lalingatshongo kuni ke ngoku sithukuthezela ntoni ngaloo nto xa ulumamela kakuhle lizwi alithi thambela inyaniso lithi thambelani. Ngamanye amazwi ilizwi lalingezi kumnotho andithi mna ndi-right andidingi ukuyithambela nam ndikhona. Kunombhalo othi pha embhalweni izinto endizithethe kunendlebeni nina zichazene esidlangalaleni. Ndisamamele usukela u-MC eqalile ngoba uyivule ngenothi yakhe naye kusiza ndiyakonekta mna nalento. Uthi uthuli kulo mhlangano obudlulile sekhumbula isharing awayenzayo apha uthi ke kula sharing unamagama athi uThixo unenceba kodwa inceba kaThixo ayivelanga ebantwini bakhe. Amen. Ndithi uthule kula sharing wayenza balamini waba namagama athi uThixo unenceba ngabantu bakhe. Amen. Kodwa le nceba kaThixo ayivelanga ebantwini bakhe. Amen. Ngamanye amazwi abayiboni. Amen. Amen. Kwincwadi yendumiso 119 kunevesi ethi ndibabala ndikhumbule word to word ithi ndibabale undifundise inyaniso yakho. Athi uDlamini xa icacisa kule ndawo athi uThixo xa sukuba ekufundisa lubabalo lwakho lo kuwe. Okanye kuba ungayidela ke kanti quote ngoDlamini lento ichoyo kanti isho kanjalo ba xa ekufundisa uThixo lubabalo lwakho lo kuwe wena kufundisayo. Amen. Ithi iBhayibhile ngicinga incwadi kaTito lubonakele ubabalo lwakho kuluntu lonke lulolusindisayo. Amen. Lusifundisa ubabalo lusifundisa ukuthi sikuncame ukungakuhloneli. Amen. Lusifundisa nokuthi sithi hayi kuko konke ukungalungisi. Amen. Ndiyayazi bazalwane bami ithi iBhayibhile sisindiswa ngobabalo nokholo ne. Yes, andiphumanga lo ndawo. But ubabalo lona luyasifundisa. Amen. Amen. Yenze ndisithi ke ngoku uThixo xa ekufundisa uveza ubabalo lwakhe kuwe. Amen. Amen. Xa ekufundisa
Lonto akufundisa yona luba balo lwakho kuwe. Amen. Wena ufundiswayo. Ebazalwane bami uDlamini wakwathetha into abanganyemeni wathi. Noba kungathi kakushunyayelwayo phezukwakho. Okanye xa kushunyayelwayo phezukwenhloko yakho. Wena ushiye kunalanto ethi bangathetha nje. Okanye angathetha nje. Mna ndizawuqhubeka ndizokwenza okanye ndisenza ngalendlela bendisakwenza ngayo. Noba ubani emveni kokuba kushunyayelwe okanye kuthethiwe lonto ethethiweyo kuye ukuze akhonze uThixo ngalendlela yena uThixo afuna ngayo. Yena ubani lowo kuthethwa kuyo bazenze athi ngathetha nje. Mamelane bazalwane bethu. Xa umshumayeli emekanje nje uba nimile apha ngaphambili eshumayela. Akuphakami umuntu andikavi. Kuphakama umuntu andikaze ndibone futhi. Kuphakama umuntu athi uyabhuda ndizikwenza lonto ndizoze ndenze bokubhaxa. Ayangeke. And second bave babe bathi aphakame omnyamkhombe. Wena. Omnyakhumshe. Tell them, pastor, tell them. Tell them. I'm covered. Baxelele mfundisi. Watsho umnyama ngapha kumanze nishumayele esifihlweni. Wathi baxelele randomly ngathi ndishona kuwe. Esathi baxelele. Ndishona kuwe futhi zandi imcingi la ndishona kuwe. Awazibhoqela nje. Ndishona kuwe. Kodwa nangona bangaphakama abantu baveze ngandlela thile okanye babonise ngandlela thile ukuba bahambisana nalonto ithethwayo ezinhlizweni zabo bayaphendula. Amen. Amen. Futhi uninzi lwabantu njengoba kungabantu abaninzi nihlela apha phansi, uninzi lwabantu luphendula ngokuchaseneyo nalento loyivayo. Amen. Ezinhlizweni. Amen. Ivela nini lonto? Xa kusenziwa. Amen. Xa kuphilwa. Amen. Kuvela abazalwane. Nicinga uba kutheni kungaveli abazalwane kuvele kwaziwa abazalwane base-United States banje? Noba udibana nowuphi umzalwane wase-United States Ministries uzawufika ethi ubuyathetha uthetha kanje. Ubuyaphila uphila kanje izinto zenza kanje but uvela ubone ngathi ngabazalwana andano bazinkonzo eziyi12 nabo baziyi57. Ndisho abazalwane na abahlala phansi kanje ungakho abathetha ukhethwa bakuthe baxeloku baxelele baxela abahlala kanje. Kodwa uvela izimo ngezimo kubantu abanjalo ezahlukeneyo. Ingxaki okanye lento ibangela lonto indlela umuntu ngamunye apha kune aphendula ngayo elekuba kusiwe intshumayelo. Entshumayelweni mose njengoba ndimile apha ngaphambili ndithetha sesilungu zawuthetha into ezininzi ndizuthetha into enye. Yeah. Kuyana nokuthi uphendula uthini kwinto nganye endiyithethayo. Nothi mna kuphela nabani na othethayo apha ngaphambili kwinto nganye ayithethayo enhlizweni yakho phendula uthini. Uthi uDavid okanye maqale pha kuIsaya okanye mandingene pha kuDavid. Uthi uDavid kweli wena ubulithetha ngoIsaya usithi mandifuna ubuso bakho. Inhliziyo yami xa iphendula kulonto ithi ndiyafuna ukukubona ndikhoyo. Amen. Kushumayela uDlamini lomngana. Amen. Kuloo ndawo athi xa ethetha okokuba ngaba xa ethi uThixo funani ndifuneni
Ndisenokufumaneka okanye funana uYehova esenokufumaneka mbize nesekufuphi. Uphendula uthini enhlizweni yakho wena kulento uyithethwa. Amen. And eyokokuba uzawumfuna uThixo emva koko okanye awuzomfuna ayisukuba wena uthini ngomlomo wakho uthi uzamfuna. Eyona nto ezokwenzeka noba ungatsho ngomlomo uphendule ngomlomo uthi uzamfuna uThixo, kodwa eyona nto zawuyenza yilo uyithetha ngenhliziyo yakho. Ubuthe enhlizweni yakho andizukwenza obobhanqa, nanso ke into zawuyenza. Amen. Azukwenza obobhanqa. Awanelanga njengelo xesha ukungenzi lento bekuthiwa yenze. Uthethe kakubi nangalento bekuthiwa yenze. Mamelani ke bazalwane bethu. Ayisokuyishi ningalahle kwalento. Umxholo wami umi kule ndawo ethi thambelani inyaniso. uYesu ufika kuIsrayeli, uIsrayeli eneminyaka elindidinga lakhe. Yesu benezibhalo esandleni ezithetha ngaye, bebefana babasebenzise zona ukuhlola uMesaya, but bavele bemabama baqinisa inhliziyo zabo bathi awunguye. Amen. Wena siyakwazi ukuzelwe mbani, siyamazi uyihlo, siyabazi nabantakwethu. Kodwa amaIsrayeli uba ayekhe azivula inhliziyo zabo uYesu xa ethetha, amamela ngendlebe esembhalweni, bemamela into ephuma kuye, ngeba bangammisishanga uYesu, ngeba bemfumene ngobuninzi futhi kwangela xesha besekhona ba yebafondini ngeke nguye lo. Khanikhumbule kubhaliwe kwathiwa ngaye nanku enjenje. Noba besingayiqondanga nalayenza izolo, kodwa kubhaliwe ngaye. Kwathiwa xa engene eJerusalem uzobekhwele entweni engazange yakhwelwa. Naku kwenzekile, akungeba siphazami nanto sikabawo, nguye lo. Kha kuba babamba lento bayibambileyo, le uSathana balukuhle ngayo ukuze bangamboni. Amen. Amen. Ndithetha ngamaIsrayeli anominyaka. Kodwa ndithetha nani ngoku. Amen. Uthetha uba asithunukali noba sekuphakama omnyapha phakathi kwethu, athe kujike namama mhlwam ndijonge izinto ezithethwa ngaba bantu ndiye ndancedakala. Kodwa akwazi umuntu yena ashiyeke apha phansi esabhadle laa mbadlo yakhe ayibonayo kakuhle uba ayimsindayo. uYesu uthi xa ethetha bazalwane, kulungile xa ningandamkeli. Make ndinamkele ningandamkeli mna, kodwa kanamkele la mazwi ndiwathethayo kuba kungowam ngakababa. Senjuba angathi mhlawumbe omnye sizamela uba thina namkele thina ezabefundisi. Bazalwane bethu, thina njengoba singabefundisi nje asizama uba asinanto apha enhlokweni zethu ethi sawuthi size sibe ngabefundisi bokwenyani sibe si-approve nini. And nana nidingi uba nizama u-approve bazingabazalwane singabefundisi okanye asingabo, ayoyenu le ndawo nayo yenza nje umoya. Eyenu into kukuba nive izinto sizithethayo okanye into zithethwayo apho, ngoba akuzibandebi ngenye ixesha mna mfundisi uzosukuma uyelisa azothetha into apha ngaphambili. And kube kufuneka siyivile sonke. Amen. Idingeka kuthi sonke uba siyithathe siyamkele. Amen. Into efunekayo pha ukuthi bazalwane make sithambele inyaniso.
sithambele inyaniso. Fanele niqalile masikum seke nditsho ubana yes I understand ndiyavuma at times umuntu angake angandifuni okanye andicaphukele fine anangxaki nale into. Cha uba ungashiyeka ngapha kokundicaphukela uthatha lento ndiyithethayo uyenze uzawuncedakala nangxaki. But ingxaki nansi. Okokuba ngaba unendawo ngakum okanye unendawo ngakudlamini noba ungenendawo ngakubani sozumve xa ithethayo. Uzamva ukuthini soze uyamkele into ayithethayo. Soze leni into abazalwana ndiyibuza ndiyayazi. Amen. Ilento lithi lizwi uba wamkela umprofeti wamkela nesibabalo sakhe. Amen. Ngamanye amazwi noba awumfuni yena umprofeti ufuna isibabalo sakhe yamkela yena because awuzukwazi ukuthi baba kuyo uthathe isibabalo sakhe. Amen. Ibeke uba besihamba thina kakuhle ngokwelizwi. Lithi mthandi Yehova uThixo wakho inhliziyo yakho yonke, ingqondo yakho yonke, amandla akho onke, nangomphefumulo wakho phela. Umthanda umelwane wakho njengoba uzithanda. Uyigqibile. Bungazibane engxaki noba kuthetha bani, uzawuvela uvele into ayithethayo. Futhi ekuyivene kwakhe lento ayithethayo uqonda ba wena uzawuyenza. Futhi le iyadingeka apha ebomini bakho. Amen. Ngoba ndisendithi kanti jonge ke bazalwane bami ekuhambeni ndifuna uba kuzawude kube nini ukuze umuntu ibe yiyo lento uThixo ayithethayo funeka aqala ambone iphupha. Simbongile. Funeka uThixo enze imigudu ayiveze ba nguye latshoyo. Kwawude kube nini singabantu abanjalo? Kuzawuba kangaphi? Yonke lento isuke kuthini? Inhliziyo yethu aseyivulanga. Siyiqinisile. Kanti bimele bathini into esiyenzayo siyithambele inyaniso. Mamela lamazwi uthi uYesu uyathandaza kwincwadi kaYohana chapter 17 verse 17. Uthi bangcwalise ngayo inyaniso. Athi lilizwi lakho inyaniso. Ngamanye amazwi uma kuvakala ilizwi phakathi kwethu elithi masithambele inyaniso, lithi masithambele ilizwi likaThixo. Yabazalwane bami. Kukho into endiqiniseke ngayo phakathi kwethu singabazalwane. Yileyo kubana wonke umuntu uyathanda uba nosindiso oluphucukileyo. Amen. Ukhona ongathandiyo in case ndibeka ndike ndigcwele into zobuxhakaxhaka kwakho. Ukhona ongathandiyo uba nesindiso oluphucukileyo apha phakathi kwenu mama. Kabashana. Ngoba ndakuva ngenye imini usithi yini bethu nawacaba ndizaba nguwethu. Ngamanye amazwi akathanda uba nguwethu. Akathanda uba nosindiso olwehesheshe. Akekho umuntu othanda uba nosindiso olwehesheshe. Amen. Wonke umuntu angangumzalwane woqobo. Umzalwane othetha into ivakale nebulapha ngaphambili. Umzalwane osetshenzisekayo osetyenziswayo nguThixo. Kodwa iqale apho ngesihlobo sakhe. Amen. Iqale kuthini wena uthathe lonke ilizwe liwaphezu kwenhloko yakho ulamkele enhlizweni. Amen. Ulamkele usithi ndim loza kwenza lento. Le ndiyivayo. Ndim loza kwenza lento le ndiyivayo. Emva koko uzawuqala wena ubone lo mzalwane omthandayo nawe apha kuwe. Amen. Amen. Kodwa ungayenzanga loo nto awukwazeki. Uyawuphelela izinto okuziveni ebantwini uba kukho into eyenzekayo ekanje wena awusoze uyive.
awusoze uzivele wena uyazi ngqo first hand uba kuthiwa uThixo uyathetha uyohlala usiva ebantwini boThixo uyathetha sozathi athethe into kuwe ingekuku ubuThixo akafuna uthetha into kuwe uyafuna ka ufuna kalumve ethethwa mamelani ke ntanave kumnandi bazalwane bam ukuzivela ngokwakho ezizinto Amen. ikwesisikelele ndikhumbula uDlamini esheshe thaba zakho mlo eshesha ngandawoni ifani baba kulandumiso 119 abenendawo afika kuyo athi ukuve uthi bongumuntu uqala uvuka ebusuku uthandaze ucaba ke mhlawumbulela udiniwe ngalomini akuvukekanga but wothuke kuthandaza umoya wakho uvuka usezuthandaza uqoma nje beya indini bethandaza ngela xesha wayethetha lonto naqomo yiyodlems ndiyayazi le nto uthetha ngayo qha ndayigqibela kudala hlobo sami yona uyazi ndiyayazi futhi ndatsho ndayikhumbula kakuhle ngokwayithethayo qha yona ke ngoku hayi kungoku ya ndava kamnandi ke ngoku kodwa kulonyaka caba andivukanga futhi anzange babe kuthini nje ndizimamela umoya uyathandaza ndithuka mna uthandaza futhi kandivuka ntonga hayi mani bengeyathandazi kodwa bendimamela umthandazo ndothuswa ngumthandazo Amen. kandivuka hayi bekuthandazwa apha kum mna ndikavuka imthandaza akekho nothandaza apha cala pam futhi ke ivele bangathi iyavibrate ndiqonde I welcome it back now ezi zinto ke hlobo zenkosi hayi andiyazi ba lento bendithi kandithethayo andiyazi ba ndingathini uba bendike ndikwazi sisilungu uba bendike ndikwazi nje ngandlela athile ndiyithatha inhliziyo yami ndithi iyole inhliziyo yami Amen. kaniyiveni le Amen. uba nisakhumbula ndithi ngenye imini ndithetha ndithi uba sisilungu ba inguwe lo ndim mna ndibe nguwe noko ndinamehlo ebendikade ndibona ngawo nendlela ebendiziqonda ngayo izinto kodwa ngoku ngenisithi kodwa ngoku ngenisithi ndiyanamkela hlobo zami zayamkela yonke into eniyishoyo inkwesisikelele Amen. nangoku hlobo zami andiaphileli mna Mahlems andiyithi miyamkelani mna nangxaki but uba singake samkele izimfundiso uThixo asinikeze niyazi inywebo uThixo asinike yona engakanani Amen. engakanani and uThixo kazusisindiselwa bazalwane umzalwane yena ithi iBhayibhile we have been chosen to be the partakers in the kingdom senyuliwe uba sibe ngabathathi inxaxheba ngamanye amazwi uThixo uzibeke zambini indima yazawuyenza yafuneka siyenzile into ethetha ukuthi noba ngafuna kangakanani uThixo ukusisindisa uba thina somi ngamnye apha kuthi akayidlali indima ekufuneka idlalile akazusindiswa empeleni kosuku Amen. Amen. kayifanise lento nomzali othile onjani prepared in all spheres already olungele uba noba kungamthatha ntoni uready bamthatha umntana wakhe amsesikoleni awuphuma kwa10 asuka umntana abhojoza phuma ecaleni athi uya esikolweni kanti akaya esikoleni uhlala esapha athini angafuni ufunda tu abangamzama hayi abangamthini hayi ndisho noba lo mzali anganqena kangakanani umntwana wakhe ayomfumana u10 akazomfumana udinga thumbs up walomntwana udinga into okubana lo mntwana adlale indima yakhe yena aye esikolweni futhi nasesikolweni angafika adlale afunde injalo lento esikolweni
Kufuneka umuntu enendima ekufuneka idlalile and umuntu ufuneka idlale le ndima. Mamelani ke hlobo senkosi enye into engisese ndiyicaphazela ukubana. Yabona thina sikhoya apha. Thina sisindiswe ngoku thethayo. Uba kungenzeka nangeliphi iphutha ubane ayophelela esihogweni. Akazutshutshiseka phaya njengomuntu angazange ave. Njengomuntu ebekhonza apho kuhoywe ingoma qha nokuba kunikelwe. Wena uyabona apha njengoba nandike ndisho kudala ndithi uyabona apha ubulapho uyithathe le mali zakhe. Ndisho noba ungaqhubeka wena uhamba ngale ngqondo yakho ethi awuzuva lonto uzocinga uzomkhumbula futhi uzosikhumbula sonke. Ndithi ke emntwini okuthe kwenzeka iphutha wophelela pha hayi mama uvusake ndithethe nene ntwana andibuzi ndiyayithetha umuntu uzoziqonda nayo baba ya ndiyenzile impazamo ebomini bam. Impazamo endiyenzile ebomini yile izongiphelelisa apha. Abantu ke namhla baye bacinga ba ingathi uyayibaxa kawuthi ungatsha kwesizoko sinye okanye kule hade sinye kodwa ngokuphinda phindene kayi7 kunalo ucala kwakho. Athi umuntu umthabi kanjani uyaboniswa wena. Ese ndiphenduleke aqala umphendule nawe uba kanjani amadoda ayephosa Shadrach noMeshach noAbednego emlilweni engangenanga emlilweni ebaphose ngaphandle emlilweni kodwa umlilo wahama wona waba ubulala kodwa Shadrach noMeshach noAbednego bahamba apha emlilweni baphuma benganuki kwamlilo kungahawukanga kwampahla. Kunganixelela lo ngoba yakhe into idinga R1,000 eyam into ifuna 1.5 and ngexesha ndisagcine le R1,000 ayizufika le 1.5 ndithi ayizufika kanjani seshota nge500. Yayindimi athi hayi izawufika ngoba le R1,000 ihlala endaweni yale 1.5 ndiyifunayo so mayisuke engqondweni yomuntu ubude ngoba kaloku umuntu uthi sewushota ngo500 sokufutshane. Kanini thetheni ke njengabantu nami ndithetha komuntu ke ngoku ukuyiqaphela uba senjuba umuntu uzawuconnecta kuba kubomi uba wenza kanjalo uqinisa isandla sakho ndaweni yokuba ubimele buncedo umuntu lo nesidingo ngoku and nemeko yakhe imaxongo kunale yakho wena uqwabela wena uzomana usothuka umana ungathi ungafika kule nto uzamele yona kodwa awuthi ufike. Lihambe ixesha awuthi ufike xa uthi ungafika uvele kwenzeke into ebhidisayo isebenzele imali futhi izawuba yile kaloku wena uzosivula isandla sakho xa iyiyo. Akuzuza mzalwane ngoba kaloku wena uvani nabazalwane kuzawuzuka umuntu ke wala family yakho ithandayo okanye kuza kwenzeka into phako wenu enyanzelisa uba sebenzisa le mali ungenzi le nto ufuna uyenza. iBhayibhile endiyifundayo kwincwadi kaYobhi ithi uThixo umba ukufundisa uyingcungela. Uba ayiqondi ke ithi ubuzawuthi dibana phi loo nto uthi incwadi yeNtuluzo 119 ndingekohlwaywa ndandibhadula ngoku ndiyaligcina ilizwi lakho. Amen. Ulivile ilizwi akahamba ngalo wabhadula wahamba ngokuba yena ebona njengebhadlile akwenzeka ngohlobo eberhalela kwenzeke ngalo wabona inxwaleko emveni kwenxwaleko ngoku ufundile uthi andiphindi. Ubuhlelo utshilo kaloku umyalelo phaa kwincwadini zekelisa ubana ungakholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke okanye ngengqondo yakho yonke ungazingqiyame ngezakho
imbono okanye ingcika ingatsho enye version. Thina senza njani? Bazalwane bami, izinto uDlamini bethuna yiyo imani make ndinike le option ingasincedisa in part. Nike nivele mhlambe ningahoyi ke kandithetha ke nimhoye uDlamini. Niyandiva? Nimhoye. Yazi uDlamini uthi kum soze umthobele uThixo ungamthobela umuntu lofana kwakho. La ndithi ke utsho kuma katsho kumbhesela utsho Shumayela ndikhona. Ndiqonda basuka uyabhuda. Hayi asihlangane into zami. Khona yo akubinyanisile le Nkosi. Nyani injalo lonto. Azothi uba awumvuhayi womuntu awuzongva nokaThixo. Yabazalwane bami. Kanimake bavuke nabo amani basezweni. Okuphulaphula, okuthambela inyaniso. Iyo. Okukuthambela inyaniso socinga uzawuthambela uMateyu verse 7. Okanye Matthew chapter 1 verse 1 qha. Uzawuqala ngothambela umuntu lo kubhaliwe kodwa uthobeleni ummiselo lo ongowomuntu. Uthi uDlamini kayicacisa le ndawo. Ngexesha uphulaphula umuntu kathetha kuwe kunika umyalelo noba uthini umnaka wenze njengoba etsho uziqhelisa ukufa nokumamela nokwenza lento ixelelwayo. Then xa ethetha ke ngokuThixo uzothamba. Yabazalwane bami kanike niyiteste lena ilulu ufumaneka. Ayithathe ithuba mntakanjasi. Iveke inde kakhulu. Uphulaphula umuntu xa ethetha into kuwe mamela ke lento ikutrayinayo ayiyo leni kunyumbazayo. Mhlawumbe nansi enye into ebanga unobangela uba abantu bangayilandeli ithini bayimisishe bayibhude apha phambi kwabo. Lento ikuqeqeshayo ayiyo lekunyumbazayo. Yinto ezawuthi kayithethwa kuwe ifike ungafuni uyamkela. Nanso ke into ezosebenza wena. Amen. Hayi kaloku imani. Uba ndihleli ndingumuntu olichiza nomuntu othanda izinto othanda uba setown njengendoda yaselalini. Kanti ndiyazithanda izinto njengoba ndingunolali ndithanda uba setown. Xa ethi uDlamini akuhlale mngane wami uzakwenzani ezilalini? Kakuhlale ke sihlale kunyaka iveki nje. Ngathi wenini bekunini ndifuna into etshoyo. Ndihlala nangxaki. Kodwa ke masithi wayedla ngothi uDlamini athi akudala kodwa kubugodukulina kulabheki. Nakulenza kodwa futhi sagoduke hayi ntamethu. Hayi ka ukuhlale sibe kunyaka. Ngoku kufuneke ke ngokuba ndizawugoduka. Ubumavusana. Ubukawuthizana? Kufuneka ukuba ndizawugoduka ngoku kufuneka ndiqala ndicinga uba ndiyitsho le nto kuDlamini. Ndiqulele futhi uba uDlamini ayizibalula le nto uba ndigoduka. Andithathi for granted uba ndiyagoduka. Ya ke. Andihlali kwaDlamini kaloku sihlala apha eGeneral sobabini. Yeka laa nto ithi if ndingomnye ukuba ndandingomnye umntu anothini andimowi. Andimowi ugoduke ndiyagoduka mna ndigodukele kwabo ndigodukele ekhaya andimowi kumxelela ndingasuke ndimfonele senze xoxa for that matter zithi ndehlile ke Dlamini. Ngoba uba bendimxelele ndisekhona sisebhedlele bezawuthi ayiyo. Uyaqonda? Yes. Then ke ngoku ndiqonda uba okay
ha at times ndingagoduki bendihlalela ugoduka ngoba uzawuba yedwa apha ndihlale. Uyabona ezo zinto ndiyafuna ukubana uba ngangazange ndazilulamela ngithi ngenguye lo muntu endinguye. Amen. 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 Yabazalwane, le nto yokukhonza kwethu make singayithathini light. Yazi make sisusene izingqondo zabantu man, ezingqondweni zethu. Umfundisi uMahlaba uthi ngenye imini basententeni kuloo ndawo bayavangela bamesentente kuloo ndawo. Uthi athi umoya engcwele kuye phaya emini amboclean toilets zale ndawo bakuyo. Uthi angqunge ngokunga angacela abafanele baclean toilets. Uthi kungavumi ayive uba kufuneka eziklinile yena akuthiwa makuklinwe itoilets. Enye into ebalulekile bangani bam, kawunika umyalelo kawumamele word to word. Uthini umyalelo? Awuthi umyalelo makuklinwe itoilets. That means une choice ke ngokuba unominate okanye uthi umuntu uba makaclean. Uthi hambo clean iza kuwe. Ifana nalento bana ke ngoku umoya engcwele athi kum nikela apha kuthuli mhlawumbi imali ethile. Mna ndaweni yokwenza lento ndixelelwayo ndisendizapha ngaphambile ndizothi bazalwane masinikele sawunikela mhlawumbi ndithi ukhona umuntu efuneka sigqithizele kuyo ndiyinyovile ndiyenza le nto kuyithiwa ndiyenza. So kuhle ukuthi siwuphulaphula umyalelo. Masithi umzekelo kuloo ndawo uthi umyalelo kuJoseph vuka uthabatha umntwana nonina usabele Jiphethe. Awuthi uzuvuke vuka and iBhayibhile ithi wavuka waxhabasha. Yayiza kwenzani loo nto uba wayevuke kusasa? Wena uvuka nakusasa mos ixesha lovuka lekusasa. UThixo uhlele yazi ixesha lovuka kusasa ngavuka kusasa ndivule wona umyalezo nduvile Nkosi ucacile futhi. Haleluya. Ayibona Nkosi savuka kusasa ndiyazi sendiyazi banzavuka njeni kusasa. Uthe into vuka. Uzothi wena uphume ehluko mkhulu kakhulu. Ekuvukeni kwakhe ngela xesha la Nkosi ingakhange yatsho nakomnye uba inesicwangciso sobheka eJiphuta. Yangena endleleni ngobusuku ngobumnyama ayabonwa nangomnye umuntu usindile umntwana. Akho umuntu unolwazi ukhona omkileyo. Xa ba uyazi nje bona ba ukhona singamboni ubheke ngapha sazi. Yonke into uThixo ayithethayo nendlela ayithetha ngayo unesizathu. Amen. Abazalwane bami, ukhona umzalwane wakwaNgqina ndikhona. Wathi wayebanjiwe esejele wasindiswa pha. Andikho kuloo ndawo ke ndikule. Ebe-20 kwezinto zenombolo pha. Nanga-2018 kodwa le ucabe irafu kunenye. Ingathi 28, 26 ngamawiki. Ingathi kulana August lo wasindiswa. Uthi athi umoya engcwele kuye fasta namhlanje. Wakhomba lo mini wafasta. Kanti le mina athi umoya engcwele makafaste ngayo kunesicwangciso sala group asuka kuyo endlobongela zamabanjwa yokuba uzawubulawa. Kukho okuthi uzawuqinisa inombolo yakhe ngaye ngoba ambulale ngoba ubancatshile wasindiswa. Ngokufasta kwakhe akaye ekitchen apho ibiza kwenzelwa khona into labhambi yeleqa. Sangabe sabulawa na kwixesha elilandelayo. Uthi umbuzo wami khawuthi zangafast. Ahlatywe ekitchen umzalwane esindisiwe afe. Kuzoqina intetho ethi uba uli-28 awukwazi uphuma nangoYesu. Umzekelo ngubani?
kutsho ngenjubaqa yento engathobeliyo. Xa ke ngoku thina sawushiyeka simangele uba kwenzeke njani, uThixo yes andimbone emyekela kodwa kwenzeke njani, sinale ndawo singayaziyo uba bekuthweni kuye, wenza njani yena. Ndiyenzela into yokuba nawe ke ngoku naxa unokujonge nawe ebomini bakho ubone indlela izinto ekwenzeka ngayo, khawukusijonge akho nto bekuthiwe yenza okanye akho ndlela bekuthiwe yenza ngayo wena wengenzi ngayo sowugaxeleke kuloo meko nje. Ukuyijonge ngolo hlobo. Into ebaphambili ke bazalwane kubana ndibe sengxakini abazalwane abandikhathalele. UThixo ndimazi kakuhle mna uyakwazi uba umzalwane angayithethanga ingxaki yakhe, kodwa uThixo yenze ithi chapha kum. Bekwenzeke njani kulena yakho icase kumokamokane nayo wedwa ingathi akho bantu? Mna ndingaze ndikuxelele niphathi, bekufuneka ufundile uve awuvanga into ebekuthiwa yenze okanye indlela ebekuthiwa yenza ngayo wanenkani, ngoku khawubone iinkani zakho uba ziyakusebenzela na. Ngoba uzuziyeke funeka uzibone uba ziyakuntlonta zona. Emva koko wena udecide ubana yibazalwane. Kukho into endingayifuni kakhulu mna, ndithi uba ndinengxaki, yabona ndithatha ithuba ukuthi xa ndinengxaki number one womntu endimthindayo ibe nguMr Mnuko, ndithatha ithuba ndithetha mba ndithatha ithuba mamnoze Detyana, ndithi uba ndinengxaki ndipreferisha ugoduka ndiye kobantakwethu ethini bavele bandiphoxa bangandiniki imali. Ndibuye sendisishoya imali nangoku, sendingatsho noba ndiyaqala uthetha kuye, sendingatsho noba ndidane apho bendithembe khona ke tana ndisiza kuwe, ndive ndiyibeke nje kuhle kuhle imali vela ndisombululeyo. Ndade ndayamkela apha kumba hayi mani. Kona ke ndinyanzelile uba ngumntu oqala lo to contact. Hayi as options zam, kangoba ndade ndayavuma ndazamkela ke ngoku. Into endibambe yayinto ethi ndizawubonakala ingathi ndixhomekekile. Uyabona uba ndine-selfishness nempakamo nekratshi. Zizinto efuneka zisukile kuthi ezo singabazalwane. Uba asisuki kuthi ziza kusibamba ekuthini sibe ngaba bantu kufuneka sibe ngabo. Omnye ke into engambamba kakhulu ke ndisekulaa ndawo ke ngobana ukuze umve uThixo xa ethetha qala uve umntu lona ophambi kwakho. Neke niyiqaphelele uba uzawuthi hayi emthweni unengxaki umntu. Hayi nje. Futhi usitsho kakuhle Nkosi yam ngomoya wecawa. Bana ayikho right le nto uyenzayo. Akho right uyenza kanje uyonile. Mamelani ke. Nditsho andisakhumbule yintoni uDlamini eyibuza kum. Ndaqonda ndidane. Uyabona into ekuthiwa uyenza wrong, ngoku uyazi ubona ubuyenza wrong. Xa wayenceda ukuthi xona ndidane ndiqonda ndinentloni kwamna. Ndivuma ndinalanto ithi benditheni nawe. Andisakhumbule nje uba yayintoni. Ndinalanto ithi benditheni. Uyalokozeka. Yi-training. Funeka wamkelela mlokozeko. Ifanba I think okokuqala okanye kumatyala amabini edlamzana ke ndibathi futhi lo mfo sibulingana mani akakwazi usuka ndithi kanje. Imali ba wenze ngathi akayiboni. Hayi ndiphinde ndibuyele ku. Kodwa ke bendingekho right nje nyanya. Uba nesakhumbula kukho imini endake ndathi kandithetha apha phakathi kwenu. UDlamini into endiyithanda kakhulu ngayo kubana ubuhlobo bethu abungabuhlobo bomkokotelana ubana into erong ingabikho wrong ubisenziwa ndim. Bakheke phezu kwento yoba uba into irongo nalapha kum atsho yena bayiyo le. Futhi ndiyiqonde namayiyo nam ndivuma uba yiyo. Kubuhlungu akubikho mnandi. Iwesi nikhangeleke ngathi niyalingana.
futhi ndiqonda uba khona isidingo soproof point uba ngubani oyise omnye zange zingquzulane noDlamini siye kwabo futhi soze sibe safika kwabo kubhaqe khona uba sasibe sangquzulana ke ndimoyise ndiwine ntoni. Amen. Ijabule njalo lokuzamana nenyama negazi sabe sipopene kwakuleyo fine unyanisile ndime kulona then ke ngokwakheka ubuhlobo bethu kulonto. You understand? Kangangubana ke hlobo zenkosi yilento ke ngokufuneka into kuba ube into irongo nakubani. Hayi kumngane akho ebethembele uba uzoma ngakuye sisilungi makayazi ba obubungane bethu abusekelwanga ekuthini sicompromise bobo kubana singabangana kuba se-understanda ngokufana. Cha kuthi uba ukuheletya izibeke ukuheletya kube kanti kwenziwe ngumntaka Josa uba kwenziwe ndim hayi soft thing into engenamsebenzi hayi masigqitheni lento sawuthandaza uyancedakala umntaka wethu nonsense. Lithiwa ndim ke ngoku ukuba ungumuntu ongamameliyo xa kuthethwa susa nale nto xa kuthiwa hayi kuwe uthi usawuva kabuhlungu ubhoke. Amen. Yabona ke leyo si-stronghold esenzima esibamba abantu abaninzi. Abantu bamepha uthetha into apho umayoli uthi kwintshumayelo yalamini ndiyathetha ke bethu hayi kodwa ke noko sabethe nje 10 yedwa 10:04 andiqonda basaba laba lideli libheka phaa kunayilise lisemva kwethu manibe nethemba ke kanjalo andisho ngale umena nto ithi into masithambele inyaniso. Amen. Then kusawuvala ndikwelayo usawunqandwa khawujika amehlo wakho uwase kulantu ba ubu right. Libuhlungu into imele ba ibe buhlungu yamkele. Thina ingxaki yethu ukubana usawuvoba buhlungu ulwe usathana nguye kulwisayo ngoba uyayazi kusaphi lento. Xa ekulwisa ukulwisa ngathi ungakuwe ngelithi kuthena natsho phakathi kwabantu ewe ndiyavuma ndi-wrong uthena natsho phakathi kwabantu ukubuzisa umbuzo wrong umbuzo okhawunta lowo ke ukukunceda kuthene kunqanda phakathi kwabantu yithi wena bekutheni mina sendiyenza phakathi kwabantu. Kwelinye ixesha athi kuthena tsho kanje ngengatsho kanje funeka unqandwe ngendlela ethile wena efuna wena efanele wena. Why wena unendlela ethile? Njengento bethetha apha ukhona bethetha apha athi umzalwana abuze ba kutheni usenza into ethile ngathi ngulwandile athi hayi ndiyathanda. uPetros uyicacise kakuhle uba ngabasileyo abenza ngokuzithandela. Amen. Iba ngathi umzalwane uthetha into kwenyani kathi hayi bazalwane bam ndixoleleni uThixo usazamnceda ndiyayithanda le nto. Ndiyayithanda le nto. Andisenzi ndiyayithanda. Ukwenza kwakho la nto uyithandayo wenza ngokuzithandela ufikile kuPetros kumanca usile. La nto ukwenzisa loo nto kukusa. Mamelani wonke umuntu ongafuni ukuba nguye lo muntu uThixo afuna abe nguye makaqhubeke esenza zonke into endimane ndichaphazela kuzo uzosibona eqhubeke eba yiloo nto. Mamelani umuntu ezimisele ukutshintsha luphucuka usindiso lwakhe naye azibone bangulo mntu naye azithandayo zonke into zichwethele ecaleni. Nditsho akuzuthi uzenze zonke usenze nje yanye okanye zambini uzobona umehluko. In fact usavumile nje ba ndiyahlukana nale uzosibona iyo I so wish andiyirhaleli lento ibithethwa nguyolisa apha ikivuka ngabantu abaninzi
akaziva umuntu wekhaphukhaphu. Amen. But awusuke ube khaphukhaphu. Nansi ingxaki. Amen. Ayongxaki phese indlela efuneka siyihambile. Amen. Mamela ke. Andiyazi ke kwaba kusenzima usuka. Yebo, okanye make ngiqale ngithunuke aba. Omnye wayeke wasuka. Kwahambeka. Wasiva ekhaphukhaphu. Uziva njani ngoku? Manjonge phansi ngenze ba into engathi nesithukuthezi umvele kayibuza lo mbuzo wajonga kum. Uziva njani ngoku? Okay, zange uzivuka khapha. Oh, uyenza nabantwana basuke bathethe nje. Basibeke engxakini. Umuntu bukhaphukhaphu ngekazihlalele nobukhaphukhaphu bakaye kubethetha ngoba uthukutheza sathina. Uziva njani ngoku? Ndikapho benziya khona inyansilela ndayithethayo. Le ithi uziva khaphukhaphu ngoku. Okay. Jonga ke ngoku. Yintoni le? Ubuhamba njani ukuze uzive khaphukhaphu? Into ethetha ukuthi hlala kwezo zinto ziyakuncedisa. Ilanto ndithi akasukanga waziva ekhaphukhaphu. Okanye awusuke uziva ukhaphukhaphu. Ke mama Njosi. Kaloku ba utata uNjosi uyathetha nawe ubeke lakho. Uza kube nzima ke sisi. Ungabi naxhala ba besike sathetha notata uzasithetha sithethe ngezona futhi. Ngasisikele uza kube nzima. Senjiba nabanina okuthiwa xa kubekwa naye abeka qina. Sowuqinile. Lena ndithi qina. Andizothi thamba kaloku wena uziqhelisa. But ilizwi lona lithi thambela inyaniso. Ngamanye amazwi njengoba usiva lento uyivayo inyani okanye buxoki. Inyani lalela ngakuyo. Yilanto endithi umbuzo ofanele uzibuze kuwe ubana naku umuntu masithi mhlawumbe ke ifana noba umuntu obekonaka ndilungisa noba ulungisa kanjani unihlenhloko. Zayiqonda yena unihlenhloko ke ngoku. But bendiright. Hayi. Nansi into ezawuhamba nayo. Okay, make bendiye kubana undilungise qatha. Inoba ukhumbula lana ba mhlawumbe ke weva ndandike ndalijoni. So mandiyithathe ke ngokwasebusoje. Ndisuka pha kwaSandafu. South African National Defence Force. Ndandipa. So yazi ke tana nganye maxa sanubona nje ndilile ngathi ndityafetyafe ndiyinesi mose. So inesi ke ngosisi mose. Sube ndingekho ingekho buyi physically. Ekape. Yo, mina ndisuke kubethweni abemqolo ngeSwazi. Ndingavi nix. Kubethwa oko yonke imihla sahlala ngentonga yonke imihla udla kwethu bomu. Ubethwa niyabona lento esisilungwini ethi usumbetha qha umntana uzothi angeva niyithetha nje umoya niyazi nini. Mina ndiyazi apha emzimbeni wami. Uthi ubethwa sitsho ujonga tshwa. Noba sitsho njengoba nje ubethwa emzimbeni kubuhlungu gqithi. Uyafikelela emzimbeni ukuthini ungavi. Uyabona ubungayenza umbetha umntana mhlawumbe bethela umbethe ndithi ubetha ngawubetha nyanga pha. Hayi. Awuva thuli into enzekayo. Uyabona ke kuni ningangayiqondi. Trust me. Uyabethwa insuku zonke awugqiba ungeva. Ungeva nix. Awuva pain. Akho pain. Inoba umzimba noba uvela uzixele otsho ukuthi yiyona into right kuyini. Hlala kanjani ngosisikelele. Mamelani ke hlobo senkosi. Into yethu isekubeni make sizithambiseni inhliziyo zethu. Lithiwa ndim ke ngoku. Kwaba bakhe bahamba ngokuyilandela imimiselo. Sentsho noba mithathu into eniyithandayo. Ekwenzeni awuthi uhambe ixesha elide kodwa kube nomehluko uqomba iyakusebenzela lena. But ke ngoku khawujonge ithi iBhayibhile incwadi esitshilelo khumbula uwe. Khumbula apho uwe ubusuka khona. Zintoni wawusenza ngela xesha? Usazenza?
uba usazenza ngola hlobo, mamela ke ndizokuthunuka nyani. Kwaye la hlobo uba ubusazi li-backdated, li-late. Ibimele uba ngoku ngehla kwakwela hlobo, iwese kodevesi leyo. Mamelani, ayidlali le nto bazalwane ithi uyakhula. Elekubusenza, uqhubeka usenza, uyakhula. Yho ke, ndim lo bendiwatya amanqatha. Kanti ngokwaseBhayibhileni kanjengoba amanqatha ibimele uba la manqatha azintso nemihlehla andifiki kuwo. But uba bendiqhubeke ndime phaa kowamntu, bendawuqhubeka ndihamba phaa kulaa ndlela futhi kungekho nengxaki. Othi awukamelanga bawasebenzise ndithi hayi wena mntana enkosi, fanele ungawasebenzisi wena, andikho apho, andikafiki. Mamelani ke, ifana nale nto, yazi enye into ke lula ke ngoyona ibingandincedisa 120%. Uyabona umzekelo uba umntu angavele andamkele. Xa undamkela uyamkela noDlamini masingama-twins. Undamkela kwakho noba ndingandakuxelela into direct uzawuzenzela. Endiyenzileyo ungekho. Mamelani, hayi ndine-proof. Ndikhumbula namhla ngqina apha phambi kwenu esithi uqale kulothula ukungawadla amanqatha kube kuthiwa ndiwayekile. Into endihlekisayo ndiyicinga sendisekhaya ubana yayindawo yam yokuqala ungawatyi mntana. Ndisithathile sona isigqibo but ndingekadibani namanqatha. Ndisithathile isigqibo uba ndibuyile umva umhlehlo amanqatha embilini la ngikasombawo entempileni, hayi nam ndiyamnika. Andizowadla qha ukumnika kwam koko. Then ndandiqale phaa ndisithathile isigqibo but andikabi na-episode, andikabi nandawo yokuyibonakalisa le nto uba ndihamba kanje. Hayi safika kulothula imini amanqatha ekhona shemihlehlo phaa. Samkela kwadliwa, hayi ndabethe ndawo zam zithambileyo kakuhle. Hayi ezizithambe ngamanqatha. Ngoku nditsho ndiqonda tyhini i-powerful le nto. Mamela ke ukungqina ke mhlawumbi ndawuthini ndithanda kakhulu namhla. uDlamini ezinye izinto ndikopele nje yena, enye into ndibone nam sendihamba kanje. Ndiyafuna ukuthi amandla wam ezinye izinto andimbonanga ngezenza, but ukwamkela yena enguye bandincedisa. And umuntu beke wamamkela, nditsho sethetha into ekuhlabayo, but ushiye kumdistansa kule nto. Yena phaa, yena le nto ekuhlabayo ilapha. Yebethuna, ake sibhadlele uThixo makasincede. Yemntaka yaso. Yabona uba umntu uyamthanda. Uthando lwakho kuye aluchatsha, isigezo sakhe asiluchaphazela uthando lwakho kuye. Ndithi mna umntu xa umthanda, isigezo sakhe asiluchaphazeli uthando lwakho kuye. Uzayi-understand umuntu kakuhle kuye xa isenzeka. Hayi kuba sothethile sibali. Mase mamela ningafane nifoje nje umuntu ofojayo othi athi kalapha ngaphambili. Ndiyabathanda abafundisi bam. Ngakumbi uMr Mnoka. Mr Uyibeka. Andiyazi sisilungu. Uba ngifuni ndiyayazi ba awundigini. And into endingazuyenza mna ndizozinyanzela emqaleni wakho mna ndibe ndikumiwisa. Umiwe kuze umuntu kaya ngawuginyiwe. Lapha emqaleni andizunangxaki nalo. But trust me, anangxaki nawe. Nanangxaki nawe. Ndiyakwazi ukukwehlukanisa kule nto yenzayo. Mna ndishiyeke ndikuthanda, ndingayithandi le nto yenzayo. Yile nto ke ngoku ungazubona into okokubana awuzawucinga umuntu mamvusaka ndiyiqaphelanga loo nto.
ndiyiqaphele but is meaningless too kum. Into enza ndithi ke enhliziyweni yam akho ngxaki. Oyena mntu endithandayo nanku. Uba kuthetha ngothanda, undithanda kakhulu uthande. Qha kukunga-understandi nje ezi ndawo. Mamelani iwesi ke le nto hlobo senkosi. iBhayibhile ithi uThixo abathandayo uyabaqeqesha abohlwayo. Amen. And masiyazi ke ngokuThixo akazuza ekuthande njalo. Futhi ezakhe ngokuqeqesha akazuza azokohlwaya aqeqeshe, uzokukohlwaya aqeqeshe ngathi. Amen. Amaxesha amaninzi ngam. Yes, ayijalo futhi. And ke mna ndiza kuqonda mkhaya ndithethe kangabasewandinceda uThixo bethu andiwayanga uthandwa nini. Ningangandithandi bani ndiyathanda mna into endenzayo ndenza le nto funeka ndiyenzile. Yho ndikumla kwenye igosa ndizawuthetha nalapho iyeyi noba ndathatha iveki ingase ndilinike umyalezo ongqongqo ofana nalo. Bayemhlekazi ndinale mvakalelo ngawo qha ndiqonda ikuzi izawungena njani ayimandanga ndiyayiva. Hayi kangoba uzincama kampani ndathi emntana enkosi cela ungakhathazekile le nto ndizayithetha kuwe. Andirhaleli uyithetha futhi kanti benancinga nje enjengayo qha ndinemvakalelo uba mandiyithethe le nto kuwe. Ndizayithetha ke it ndaqoba ndamnandi ngaphakathi bukhathazeke kodwa ke zangabonakala ekhathazekile kodwa into endiyaziyo umniyakazi umntathi phakathi entliziyweni kodwa ubomi bakhe into endaqonda uba ndimnandi ngawo ke ngoku emveni kwethuba wahamba kulaa mgca ndandithetha ngawo qha ndabe ndimnandi ngoba bendiyithethile kuwo ndiyixelile futhi sholi xa ehamba kulaa mgca wandikhumbula noba engazutsho kwangoku mhlawumbi uyawutsho kasezulwini athi uyakhumbula undiprivate mandela ndithi yasakhulu. Hayi mama Msula senje uba kum bethu naye umntu ifana ukuthi ungaqumba kum uthi uyadlala nje. Ndiza kuxelela zona iindaba zakho ndikuyeke ifana noba ke uDlamini wathetha into kapha ngenye imini good people wathi ndiyatsho hayi ungamvu hayi ndiyatsho hayi ungatsho hayi ndiyatsho hayi ungamvu hayi ndisuke ndizixelele uba uthanda uba yile nto qhubeka kuyiloo nto. Nam ndingade ndingabe kanti nditshilo uba utsho ukuthi uzithanda unje and ucinga uba uzawungena izulu unje uzosibona uyabona nguThixo wakho andizutsho noba uzawungena okanye awuzungena. Hamba ngalo yibonayo ngaliphambi kwakho ngoba xa ekunqanda uThixo kulungisa ubonakisa inceba yakhe kuwe. Then xa ungasanqandwa ke ngoku kuwe kumnandi noba uyaphendula kwi-discussion noba uphendule kuyafana nje noba ukhona noba ukho kuyafana nje khawubuyele kuwe. Ngoku ndingakhange kuthinde mna ubuyele kuwe uba wena umnandi yile nto umnandi sesisimo. uThixo kuredi ukusinceda xa ufuna siziqonde uba siyaludinga uncedo lwakhe. Ndiyaphinda ndikrwele umgca kwezi ndawo zihlobo senkosi ndizawuyeka ungamkanga kulo alibaleki nexesha. Make sibe ngabantu abakuthandayo ukunqandwa. iBhayibhile kwincwadi yeProverbs ithi sidenge sikuthile ukunqandwa okanye asikufuni ukunqandwa. Zibuze lo mbuzo ke wena. Xa unqandwa uyanqandeka kule nto unqandwa kuyo. Ngoba amachule avela athi nje. Kuthiwa the voice mail. Aqhubeke esenza ngola hlobo. Omnye unqande athi ndiyakuva. Ukutsho kwakho kutsho ngathi awundiva xa utsho uba mandithule. Ndikuvile. Ndithi jonga ke. Ndivamise ukuthi ke mntweni uyaziva uba uyihoyanga uyaziqaphela uba uyihoyanga ngode ithetha le ndikuhoyile. Jonga.
uzayiphinda ngohlobo. Xa uyiphindileyo kanti sokulesini ndithi yakhumbula ndisithi awundihoyanga ngoku yabe ndisithi bendingathethi ngale nto zayilungisa. Hayi akuyi mna ke ngoku ingase noba umntu ebecinga uyithethelela into khawuphinde ubuyele kuwe ke ngentliziyweni yakho urayithi uba mamela yho uyayiva laa nto athi umntu kuwe ethetha nawe ekulungisa athi uyazibona uba ndihoyanga ngondithetha nawe uthi ndikuhoyile wena entliziyweni yakho umhoyile nyani niboyilumkela le into azihlobo zenkosi because uvela athi umntu ngoku usetsho nje utsho ngoba ikhona into eqaphelayo apha kuyo uba uyafana nongathethiyo ngela xesha ndithi okanye lo thetha nawe athi uyayiqaphela uba uyihoyanga le nto ngoku ndiyithethayo ubuyisa ingqondo yakho baqwalasela le nto yenzekayo akwenzeki into ibimele uba iyenzeka yevani umntu aqonda uba ndizoqhubeka nayo hlobo zenkosi ezi zinto ke ziyambamba umntu mamelani awuke uyiqaphele le nto uthi uvilizwe lithile eBhayibhelini uliva lithi okanye libiza into ethile mose mamelani ke iBhayibhile mose ndiyana ndithi ke into enzeka kum yenzeka kanjalo nakomnye umntu uyakwazi uyivesi uthi uyifunde uqonda uba andikuzukwazi ukuphila ngohlobo elijongayo levesi mayikini uyazi into yakwenzeka izawuma yona kakuhle ngolaa hlobo ime ngalo qha nalo uvumelanayo yazi uyenza nalo uvumelanayo ke ngoku nayo iza kunika ingxaki uthakathwe yileya ugqibileyo uba ayithethi nawe so make sizijongene ezi zinto khumbulani kaloku kuthiwe uba unikwe umthetho kwathi kulo mthetho wasilektha wena unetyala lawo yonke noba wenze i-9 washiya nto yi-1 ngoba lo uyi-1 ungawenzanga ikwangulaa mntu umnyelo bethe yenza njengaloyo uyenzileyo. Nisakhumbula uYesu uthena abantu abaninzi azawuthi hambani kum andizange ndanazi benze ngokuchaseneyo nomthetho. Kukho amazwi abalulekileyo athethwa nguDlamini athi khawuthi ubunguSathane umve kakuhle uYesu uba uzawugxotha baphi buzawuthini. UnguSathane umve kakuhle ethi abalke bangawenza umthetho ngamanye amazwi abangahambanga ngokolizwi ngokomgca. USathane wawubangela ntoni umzimba kaMoses? Ngenxa ye-disobedience awayeyenzile. Ndinenye ifriend ekhoyo ekuthiwa ngu-Enigma. Uthi u-Enigma kukho abazalwane uthi eHadesi ubone kune-portion yabazalwane qha bayatsha eHadesi eHadesi not eParadesi eHadesi uthi kwi-section yabazalwane awuyabazalwane per se yeyabantu ebebengabazalwane apha emhlabeni. Uthi kulaa section uthi ndafuna uba i-section yabazalwane eHadesi bayatsha bathi ya yintoni unobangela? Bonke aba uSathane unamabango aphilayo ngabo basebenzise into zakhe bebengabazalwane bona bemamkelele uYesu abavuma ngokwehlukana neweave ziweave abavuma ngokwehlukana nokufakela nokwenza inzipho nokwenza zonke into zikaSathane ezijutex intoni le makeup ibaphelelisa apha loo nto. Ithi uSathane uthi kuthiwe uSathane unebango eliphilayo ngabo uneento zakhe ebezikubo baphi sisi eHadesi bane section yabo benzani eHadesi
okanye balinde intoni yathi balinde umgwebo bazoya phi esokweni, no turning back. Uthi uEnigma kukho isection yabefundisi, uthi bayatsha, uthi abefundisi, uthi izinkokheli zamabandlisi kutheni belapha, uthi kubhaliwe phezu kwabo izishumi, uthi aba bebengabefundisi emabandleni besitye ishumi, uthi uYesu uyabuza niyityeleni imali yabo, beningavuyanga ezweni uba kuthiwe laa mali yam uba kubekho ukudla endlini yam. Nina ke ngoku ibidibene phi na? Nahleka kaloku uDlamini xa efundisa ngaloo ndawo apha ethi izifushumi zezotyiwa ebandleni ngabazalwana, ezo zikamfundisi bazitye yedwa. Zezethu basizitye sonke, zingazikum ndizitye ndodwa. Kuyaxhentsiswa inkosi esikeleni. So imamelani ke hlobo senkosi, ndingayanga kuthi ndithi amaIsrayeli ambhudu uYesu ngoba amamela ngengqondo yawo, ebeke phambili le nto ayithandayo. Banekhumbula sebede bombethelela uYesu, ngexesha bawumbethelela sebeyazi ubana abakwazi umelana naye, unguye ekhalo umntu anguye, sebebanjwe nazinkani yonke loo nyakanyaka. Sesilumkeke elokugqina kungathi kanti sihleli ngqa kwezaa zitulo babehleli kuzo. Into embi nebuhlungu hlobo zenkosi kukuba likhali ixilongo umntu esabambelele ezinkanini, likhale kuye lingekakhaleli likawonke-wonke, anduluke kweli phakade lakaloku nje esabambelele ezinkanini. Lithiwa ndim xa umamele kakuhle usiva kakuhle entliziyweni yakho kuyatsho uba yinyani ke le ndiyivayo. And imigudu yethu ke hlobo zenkosi masibeke nothini ecaleni. Uthethe kakuhle ulandilapho ubana uYesu wenze exchange ngobomi bakhe. And inyanisile le nto uthi yayifuthetha ngumfundisi oqhekeza ubana obethu ubomi babunento ebhaliweyo kubo. Uba ithi iBhayibhile kwakunombhalo owawumelene nathi usithi sifanelwe kukufa ngoba umvuzo wesono kukufa, besingaboni. Wathi uYesu no, mabangafi ngoba bazokwazi uvuka bona xa befile. Wasinika obu bakhe. Yazi ndiye ndimthanda umuntu kayithetha kwezaa ndawo zithi ke ngoku siphilayo asimelanga uba siphile ekuthandeni. Hence nzithi asina-choice. Yabazalwane bami, uyithathe phi ke ngoku i-choice yoba ukhethe uMr Mnuka versus me? Senje uba nokhetha uMr Mnuka ke ukhetha mna qha aziqondi ukhetha. Amen. Because we are one. Amen. Ilena ndingabi namsebenzi. Yebo. Senje noba ukhetha bani uthi ke umtheli uMr Mnuka uthanda uMr Qhekeza, so umthandile qha aziqondanga ngomthanda. Qha ucinga uba umthanda. But ke good people, uba singake samkelana ngohlobo lokubana mamelani nizazi-understanda nanento okwenani elikhulu ebunyanisweni bazalwane bami. Nditsho noba umzalwana ungayeva kusithi akakuthandi, never bother yourself about that. Akakwazi ungakuthanda ukuphakathi. It's just that akakaphiliswa ngaphakathi. Ukuphiliswa kwakhe wasibona izinto kakuhle ngale ndlela ziyiyo nguye nomthandayo. Niyabona indlela endimthanda ngayo Dlamini, ingathi zange ndakacaphuka ngenxa yoba ethethe into. Amen. Ndimthanda nyani. Hayi ndiyabazi uyamthanda nasicela kodwa isingathi awunondoqi. Inkosi isikelele. Hayi ndiyazithandela nje. Senjoba kudlela.
Oh, utheni ngathi uzandishiya? Oh, andimthandela umtshado. Ngimthandela basiqhubeka sibe ngabazali. Inkosi isikelele. And I so wish bazalwane singake sibe connected ngale ndlela. Sonke omnye nomnye. Yazi xa ni connected ngale ndlela akho lula noba umuntu angafika afuna ukwakho uthanda phakathi kwenu alikwazi. Alikwazi. Ayikho room for that. Amen. And we need to get there. Amen. Sifanele uba siyofika phansi. Apha zawuthi umuntu angathetha ngomama uVutsakhe kumama uWilly athi mama uWilly mama stop it there. Okokuqala umelanga uthetha ngohlobo uthetha ngalo ngomzalwane. Amen. Usithathe beso sibindi. Ngamanye amazwi akanandlebe ezi-entertainer into kokubana kukho akamkela ukale bakhona umuntu othetha kakubi ngomnye umzalwane akayiboni nangohlobo ayibona ngalo lo lona uzoyithetha as ukuhlebile yena ubona umzalwane othetha kakubi ngomnye umzalwane ithetha ayifani nomzalwane lento ithethayo so uthi kayithetha lento uthathi ngegama lomzalwane ayimelanga bayikhona balapha kuwe. Bathi ke isofikelela lapho xa ngabe lo befumana lento ephelisiwe akwazi uyinqanda but uba lona uxelelwa lento akaphilanga naye isuka masithi really isuka kulo ungaphilanga kwalo uyihambisayo akaphilanga ngoba uba ebephilile lona uyihambisayo ngengayihambisanga ngekwazile ukuthi awukwazi ukuba nale mvakalelo inje ngomzalwane wakho. Kodwa ke ityuwa izukwazi uvakalisa ukuba nesongo ehlabathini ingenabutyuwa yona. Seva kuba ityuwa yona ityuwa ngetyuwa. Kodwa ke thina sawugalela ityuwa ngantoni? ngoKristu James. Ngomlilo. Endandiyivile. Sawugalela ityuwa ngomlilo. Ayizusuka igalelo ke latyiwa ngomlilo wena kakuthetha ilizwi kuwe lingathethi nawe ungayithambelanga inyaniso. Mamelani ke hlobo zenkosi ndizawuyeka ndizude ninganiyeki sobe kusi. Amen. Enze bantu ndikhombe indawo ekude sobe kusi mamelani hlobo zenkosi. Ubunye bethu singabazalwane akufuneki bebubunye sibenzayo kuba undibona ndimnye noMr Mnukwa na uzenze kunye nam unobukokotela lapha kuwe. But ubunye bethu ufuneka bakhiwe lilizwi. Amen. Then xa bakhiwe lilizwi lento yenzayo azoniperformela uzawuphila ilizwi lapha kuwe. Awuzuba ngathi ngumcawe. Masibeni banye bakaloku bazalwane masibeni banye izawuphusuluka lo nyanda amathumbu neyibophayo izawuphusuluka. Kanti kasidibana simanyana ngobunye sine understanding enye yelizwi siphila ilizwi sisamkela omnye emamkela njengodade njengomntakwethu singabantu abanye siphila ilizwi elinye sinobutyuwa sinetyuwa thina qala ndibe netyuwa yam usisilungu abe netyuwa yakhe nolandela abe netyuwa yakhe. Ityuwa kalandela ityulwa ndile ekasisilungu ityuwa usisilungu eyam ityuwa mna sidibane ngobutyiwa ke. Amen. Si-understandana kakuhle si-understand izinto kakuhle. Nansi into efunekayo ngamanye amazwi siphilisiwe apha kuthi ngaphakathi. Ide ithi iBhayibhile kuzobakho uxolo phakathi komnye Nomnye. Nikhumbule ke kukho indawo ethi nibugcine ubunye bomoya ngentambo yoxolo. Nibugcine ubunye bomoya sibanye kumoya. Kodwa obubunye bomoya sibugcina ngentambo yoxolo phakathi kwethu. Xololo lungasibakho omnye komnye kungatyiwekanga mntu. Amen.
ungetyiwa kangaka. Yile nto ke ngokuthi ngeke inhliziyo zethu basizithambise, zithambele ilizwi likaThixo. Ngoba yonke lento izasetyenzwa lilizwi, nokuba umuntu atyuweke uzawutyuwa lilizwi pha. Uyabona ilizwi beke lakutyuwa pha ngaphakathi, lakutyuwa. In fact, as ulamkela ilizwi, umqala ilizwi aqonde uba uYesu lo ndimfunayo, ndimgalele ityuwatyuweke. Mamela ke xa kunjalo ke ngoku neminqweno yakho izawuba yile ibimele uba yiyo. Mamelani, ndikhumbula ndisasandla usindiswa, ndihlaliwe kukubana liyandisikelela mani usindiso lukaDlamini. Ndisekuloo ndawo ndaba nengcinga ethi make ndithandazele uba ndifuna olunje. Hayi, futhi wandinceda uThixo apho nakuloo thuba ndathandaza. Ngoku mna ndandonwatyiswa kamva kubona uDlamini apha kum. Ndakhona ndiyayithanda ke ngoku le nto. Eqondela iyathanda ke mos. Into umuntu ayithanda ibimele uyayithanda. Ngoba funeka sijonge into esizithandayo. Ngoba ubuthanda into ibimele uba awuyithandi. Usile ke ngoku. Ngoba uzakwenza ngozithandela. Ngoba le ntando yakho ingekho entandweni kaThixo. Siyayifumana le ikwesisikelelo. But apho ndikhoyo ke ngohlobo senkosi ndizoniyeka abanyana. Masithambeleni inyaniso. Uthembisile ke kwincwadi kaEzekiel uThixo wathi uzoyisusa inhliziyo yelitye kwingaphakathi lethu. That means ukuqhubeka komntu enenhliziyo yelitye kukuthanda kwakhe. Into ethetha ukuthi ke make sibe ngabantu, umntu yena lipolisa lakhe lokubana xa kuthethwa ilizwi kuye uyava. Amen. Le nto uyivayo uyamkela. Akuziba mnandi ekuqaleni. Akuziba mnandi. Ungathi ubuza noba mbani ose ekundawo erayithi ebhetele ke. Uzakuxelela akuziba mnandi. Kuqale kube ngathi akuzulunga. Kuqale kube ngathi kuzulunga. Imight yakhe uba nawe namhlanje was a time apho ukubona ngathi andikufuni. You understand? But as ulunga ubona uba manje ndiyamthanda lo mntu qana ningaziqondi uba ndiyamthanda. You understand? Inkosi isikelele. Yona iba njalo inormal. Make siyithatheni inormal kanjalo. But the normal part of it kubana xa understand kuba understand ukuthi kwenzekani. Into endiyithanda ke ngokubana nama ndizange ndasuka ndabanje. You understand? Undithatha ithuba. Yaba. Then ke ngo at least ke ngokwababhethe. Ndisajonga uba kube bhethe. Ndithi ndibe right. Ngoba sihlala sinemigudu yokubheka phambili and i-approved ke hlobo senkosi lokubana okona uqaphele into uyuqaphele enye into. Ndiyamangala mba okona sifuna yile nto ndithi xa uncedakala okona uncedakala kuxa ufuna uncedo. Uya kukhula laa nto batyhini uThixo ndiyamdinga. uThixo ndiyamdinga. Make sithambiseni inhliziyo zethu hlobo senkosi. Sike sikuvumele ukwenza kukaThixo kwenzeke apha ezimpilweni zethu. Lulapho sihlobo senkosi usindiso lethu. Akho mntu uzawukwazi usindiseka inhliziyo yakhe yenze lukhulu. Ngoba kungokwamkela kwethu la mazwi athethwe ezimpilweni zethu. Inkosi.